Gel bakalım. Neredeydin? Ertuğrul Bey'in yoksul ve kimsesiz Rumlar için verdiği yemeklere dağıttım efendim. Bu kadar iyi kalpli ve merhametli olman beni çok mutlu ediyor. Buraya geleli birkaç ay oldu ama herkese kendini sevdirdin. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Bana sığınacağım bir yuva verdiniz zaten. Sağlığınıza duacıyım. Ben şimdi gidiyorum. Sen etrafı düzenle. Sonra da duanı et. Bu arada bizi Moğollardan koruyan Ertuğrul Bey için dua etmeyi de unutma sakın. Elbette papaz efendi. Daima onun için de duacıyım. Daima. Yok olması için duacıyım daima. Daima. Ertuğrul Bey'im, İyi Bilge Hatun gelmiştir. Sizi görmek ister. Gelsin Abdurrahman. Gün doğarken alplerimle yola çıkacağız. Yola düşmeden seni görmek istedim Ertuğrul Bey. Obam obandır İyi Bilge Hatun. Ne vakit yolun Söğüt'e düşerse beklerim. Benim için kendini de obanı da tehlikeye attın. O Moğol soysuzları olanlardan sonra sana da obana da musallat olacaktır. Soframdaki misafirin şerefi benim şerefimdir. Onun için değil kendimi, cümle cihanı ateşe atarım İyi Bilge Hatun. Töremiz böyle emreder. Bilesin ki başın ne vakitlara düşerse bir haber etmen yeterlidir. Cihanın öbür ucunda dahi olsan koşar gelirim. Eyvallah Ertuğrul Bey. Yolun açık olsun İyi Bilge Hatun. Allah'a emanet.